Jean-Pierre Chambon. Je m'appuie contre le tronc du mot arbre que tu as tracé et instantanément m'endors dans son ombre. Au revers de l'écorce, sur une page vive du Libère, un insecte xylographe, déployant les linéaments d'une écriture sans mots, s'ingénie à griffonner un poème sibyllin. Je respire l'odeur tiède du vent qui défroisse les feuilles d'un album muet. Michael Gluck. J'écris arbre et c'est déjà une forêt qui s'avance, une forêt dans ma tête, une forêt dans la tienne. À chacun sa forêt de mots, d'images et de silence, de mousse au pied des arbres, de vie sous les mousses, et crabe dans la canopée, ciel et terre.